Mwachimwemwe kwina kulikonse kumene mukuonera kanema wa Times TTV yafikanso nthawi ya programu imene timakupasirani magule miyambo ndi chikhalidwe, programu ya Zakumudzi. Ine dzina langa ndi Ben Mapira. Ndikukumbutseni ndipo ndikudziwa kuti tonse tikudziwa tili pakatikati tili mkatikati mwa muliri wa COVID-19 umene wakhudza zichitochito zosiyana mu dziko lathu lino la Malawi, ngakhale maiko akunja. Tipepese kuti sitimabwera panopo, sitimabwera maboma athu kuti tifuta kujambula magule osiyana zisangalalo zosiyana zimene zimachitika maboma athu amene wa mdziko lathu lino, dziko lokondedwa, dziko la Malawi, chifukwa cha muliri wa COVID-19. Ndipo mpulogalamu ya tsiku la lero tikupasirani magule osiyana amene mbuyomo tinakhala kutiyenda ndithu maboma athu Malawi muno kukajambula magule miyambo ndi chikhalidwe. Gule woyamba amene tifuna kuti tikuonesereni pano pa TTV, kanema wanu wokondedwa, kanema wapamwamba, kanema wa Times, ameneyu ndi gule wa chimdidi kuchokera kwa ati Mwase mboma la Kasungu. Gule ameneyu ndi gule amene amakhala akuvina pa zisangalalo zosiyana monga ukwati kapena kuveka ufumu ndi zisangalalo zina ndi zina. Ndipo nkulongosola kwawo tikucheza nawo nthawi ina amanena kuti amayi amene amakamaka kundovina gule amene ndi amayi komanso ndi atsikana, kufuna kuti atsikana awa azikula akusunga chikhalidwe, asayiwalire chikhalidwe cha makolo chimene gule ameneyu kale makolo anali kuvina. Ndipo akuti amavina ndi amayi okhaokha komanso atsikana okhaokha. Abambo ngati angaonekemo mkatimo, abambo akungothandizira kuimba ng'oma. Ndakupemphani kale tikhalire limodzi. Tatiyeni tipite kwa ati Mwase mboma la Kasungu.
Tikupitilira ndi programu yathu, programu ya Zakumudzi pano pa Kanema wa Times TV. Ndikutengereni ku Chikwawa. Akumeneku tibwera ndi gule, akuti gule ameneyu ndi gule wa mabacha. Monga mene tinaonera gule wakwati emwase kuti mukupezeka azimayi okhaokha komanso atsikana amene akuphunzira gule ameneyu. Komanso ku Chikwawa mupezekanso amayi okhaokha komanso apo ndi apo atsikana kuphunzira kusunga chikhalidwe kuti pamene akuluakulu achoka munjira ya imfa amene akuphunzira awa atenge kupitilira ndi gule ameneyu monga chikhalidwe cha ku Chikwawa. Gule ameneyu ndi gule wa mabacha. Alibe nthawi yeniyeni, nthawi ina iliyonse amatero chomwecho mmene timacheza nawo kuti amatha ndithu kumavina gule ameneyo. Bwanji pano tipite ku Chikwawa. Aise na majengo belegere kubalaga na majengo. Aise na majengo wairana kubalaga na majengo. Aise na majengo wairana kubalaga na majengo. Aise na majengo belegere kubalaga na majengo. Aise na majengo iwe na majengo belegere kubalaga na majengo. Aise na majengo iwe na majengo wairana kubalaga na majengo. Aise na majengo na majengo belegere kubalaga na majengo. Aise na majengo
programu yathu ya Zakumudzi pano pa Kanema wanu wa Times TV. Tinali kuchikwawa pano tifuna kupita ku Nkhatabe kumeneku mbuyo umo tidapita pamene kunali mwambo uja amanena kuti Tonga Heritage umene amaonesa magule zikhalidwe zosiyana za anzathu atonga komwe ku Nkhatabe uko. Ndipo kumeneku titapita nthawi imeneyo tinakaona magule ochuluka kwambiri komanso kunali zakudya zosiyana zakudya zachitonga. Nde pano tipite ku Nkhatabe kumeneku tione kuti kodi tsiku limeneli la Tonga Heritage kunali zotani. Professor Saka. Kujaya ukaponi mvua inada. Tonga. Kuduri ya kupua. Kufiki ya kuuzizga. Kufiki ya kuuzizga. Tonga kondwa wote. Fani. Ni wangu wajitonga. Kwetu kweli kwa. Ni kondwa mhata bai. Atongwa ebali kondwa. Nebali kondwa da. Nebali kondwa ma. Nebali kondwa ma. Juda di kweli yako. Juda di kweli yako. Kirudi ni mzazi. Paka unijilie. Paka unijilie. Yalhana bisa kwenda.
zigayo zakutaoni kuno. Chifukwa cha nthawi mundilole kuti programu yathu titseke ndi gule wochokera kwa Nkhulambe mboma la Palombe. Gule ameneyu ndi gule wa Mganda, gule amene amavinidwa pa nthawi imene akuti anthu pamudzi kamidzi ngapo kugwirizana kuti athire nsembe kuthira kwa makolo amene anamwalira kale, kuwapempha kuti zosiyana mwina nkutheka mmudzi mapeza kuti mwagwa muliri kapena iyayi njala imene mvula sikubwera, amagwirizana mizi ngapo ndithu kuti athire nsembe kwa makolo, kwa mizimu ya makolo, kuti iwachitire chifundo kuwachosera zopinja zimene zimapezeka pakati pawo nthawi imeneyo. Koma gule ameneyo mpaka na pano ndithu adakavinabe, akuti nsembe adakathirabe chifukwa zovutazo zidakali pakati pathu. Njala imapezeka mwapo ndi apo, matenda ndiye ena ndi amene tinawo pakati pathu a COVID-19, ndi amavina gule ameneyi pamene amathira nsembe. Gule yunso kwambiri amakonda kuti kuvina ndi amayi komanso atsikana. Abambo akuti zikawasangalasa amatha ndithu kulowa nawo mbwalomo, koma sikawiri. Guleyu akuti amakonda kwambiri kuvina nthawi ya usiku kuyambira 7 koloko, akuti mpaka na kuchezera mpaka na mbe. Ine dzina langa ndi Ben Mapira, malo mwa ife tonse kuno ku kanema wa Times Television TTV, ndikuti pitirani kuonera maprogramu otsatirawa.
zigayo zakutaoni